El sonido para mí es una forma de entender el mundo que nos rodea y una forma de escuchar. Cuando ya das por hecho que todos los sonidos que nos rodean forman parte de un posible discurso musical, cualquier elemento puede formar parte de tu set de instrumentos musicales, empiezas a comprender el sonido de otra forma. Yo de profesión soy percusionista, ahora mismo especializado en el repertorio contemporáneo de música de cámara y de tocar con ensembles y otras agrupaciones. Comencé a descubrir el mundo de la free impro, que se salía por completo del academicismo, esa sensación de exploración sonora que tenía muchas ganas. Compositores como John Cage ya hicieron que unas latas de aluminio o una radio puede ser utilizado para hacer ruido, que al fin y al cabo también es parte de lo que tocamos, ruido de vibraciones, sonidos electrónicos, también el noise o incluso algo más cercano al techno. Ya no hay barreras para la producción musical. Cualquier cosa vale, no hay límite entre lo que es un instrumento y no. Desde unos cuencos tibetanos hasta unos cencerros de vaca, unos palillos chinos de bambú, una Super Bowl, que es básicamente una pelota, hasta vibradores. Siempre digo, para mí entrar a un bazar es maravilloso, o caminar por el campo, por el monte, y absolutamente todo es una fuente sonora y un posible instrumento que utilizar en un contexto diferente. También es súper bonito sacarlos del entorno de donde provienen. La verdad es que podría pasarme horas simplemente trabajando con estos materiales, con mis manos, y al fin y al cabo encontrar el límite de todas las posibilidades que tienen. El frotar de unas piedras, encontrar cuántos tipos de colores se pueden extraer. Color es una palabra que me gusta mucho, es muy sensorial. Creo que lo difícil es romper la barrera, pero una vez que la rompes, con pedagogía y intentando explicar lo que hacemos, creo que la experiencia puede ser muy bonita. Es casi como un trance donde el tiempo se suspende y ya, claro, no hay un material formal o musical que se desarrolla o que muchas veces es reconocible, sino que es puramente sonido.